Naite DVB debate ah khan na zoh dek maw? Mah debate ah khan kanmah kan miphun kan Chin miphun Dr. Ngun Cung Lian zong aa tel i Dr. Ngun Cung Lian a van chimmi point ah pakhat te cu ralkap parliament i 25% a telnak a ruang pakhat a van chimmi cu hriamtlai kan um ruangah ralkap 25% an chiahnak hi si i American ah tapung um lo i 25 an chiah lonak a ruang England ah ralkap um lonak cu tapung an um lo ruangah ti kha si a chim duhmi cu 25% an umnak ruang cu hriamtlai kan um ruangah si ti kha a chim duhmi si zeitin dan ruah? A ruahnak kha ralkap nih an lak i nai ah khan Bucho Sunai U nih mah ti ning te bak khan na vun chim ko kha. Cu kong he pehtlai lawlaw in amah kong van chim sulaw nai te kha AA nih khika lei kan pastor le rak palik bawi an tlaih hna kong ah khan amah anmah zong nih UN an chuah khawhnak AA nih an chuah hnanak ding biatak tein an i zuamnak thawng an chuak ti kha kan theih i kha kong zong ah khan nanmah nak hmanh in CNA nak hmanh in anmah pumpak Dr. Sasa le Dr. Ngun Cung Lian nih an zuamnak thawng in a chuakmi kha kan lawhter deuh. Cucu um selaw kha kong ah khan comment tete kha online ah nang nih cun rel bal lo kha hi kan kan halmi hi phun dang ruat hna lo hal phu zong si lo nain kan Chin issue bia kan pa bik na ruh kan ruah caah cucu te cu kan halnak si. Hi kha kha an bia el te pakhat siarem lo ngaimi cu Dr. Bawi tiang zong nih khan comment tiang ah ṭial ve mi cu Mara cu Lai kan si lo ti pawl kha tampi bia-elnak a tam ngai. Hlan lio ah Chin ti hlan ah hin keimah nih cun Lai ka rak thei hmasa ve. Lai ti kan ti tikah hin thil tampi Falam, Thanglei, Matupi tiang hmanh khi Lai ti khan kan rak ruah hna. Hlan ah cun san til cing ah thleng cang tu cu Chin timi ah khan kan pom kho dih ko. Sana atu ti kan Lai kan ti ti kan Lai ah hin a Halkha Thantlang khuasung taktak lawng hma khi Lai ah khan ruatmi kan um cang i hi kong te hin Mara hi a ṭhen nih cun kanmah Lai bak kan si ve ko tiah ruah an si i keimah nih ka ruah ning lo bang ahcun 2001 ah Lai Forum ah kan rak el i Ngun Cung Lian zong ka rak timi cu van Ramcung Thangpa rak Ngun Cung Lian zong ka timi cu Lai nih hin Mara hi Lai nan si lo in ti ning thin hang men lai tiah ka rak ti bal. Sinain atu ah kha voi a chim tam pah tikah hin Mara hi Lai le vei cu kan si ko ti hi a chim lengmang si tikah ani nih khan cu kan si bak lo ti kha a van chim tikah mipi a laumi kan tam pah. Nangmah na hmuh ning te hi te hi chim awk tak na ruah si le kan chim na duh lo si le poi lem lo. Voikhat ah ka rak chim ba le Mizoram State University ah kha zei kan ti lai kanmah Chin identity pawl le kha tribal structure pawl ka chim i Laitang ah khan atu Zophei he Mara he Lautu he Senthang he khin ka va telh dih. I ka telhnak zong kha keimah cu a reason ka ngeih. Cun Laiphung kan um lio ah zei kan ti lai kan holh khi aa dang nain a caancaan te ah khi khuahrum kan biak lio ah tlang khuahrum timi le khua khuahrum timi um. Khua khuahrum timi cu khua pakhat lawnglawng nih kan biakmi khi a si. Tlang khuahrum timi cu a tlang ning khin kan biakmi khi a si. Cu tikah kha Zophei Baram Lautu te pawl le Mara zong kha zei ruangah dah Lai chungah ka telh kan ti si ahcun khakha tlang khuahrum an biak tikah thla an cam tikah khin Laiholh in an cam. Maw cucu an Laiholh mi cu vei The Lakher timi cauk i Perry a ṭialmi ah khin thlacamnak hi an vun ṭial i a holh hi a thuk tuk cang i atu chan mi nih an thei ti lo ti. Atu chan mi timi cu 1932 lio minung pawl ka timi hna a si. Sinain kanmah nih kan rel tikah Zophei holh le Laiholh aa cawhmi kha si ko. Cucaah cun kha bantuk pawl khan kanmah hi cu kan si ko ti khin ka ṭial i Mara lei politician le cathiam minthang pawl nih khan fak tuk in an ka el i mah an ka el hnu cun ka chim ngam ti lo. Nangmah in na hmuh ning ahcun Mara Lai ti cu tahchunhnak atu ah Dr. Lian Hmung Sakhong ti le Pu Sapeng Sakhong ti bantuk ah khin ruah deuh tinak si ti ai khat pah ko tinak unau bantuk chuak khat ka van chim mi mah nak cun sang deuh ko ti siseh ka sung.